Waniti purisar sisa ditabung nara kubui lama Phai sokpaijak kwbangma mokol nungnai mokol nugia hano haika dop hano resapmung no tuidului dop hano sisar thano belai ni agonjak omaikeno phai sokpaikha jimlang kan noro kahamkan saimano bani tuidur mumbai haina hai resapnai kreng mokol nugia te tuifano resapoi dop hano sisar tongo omhai bai ang kok sanan bagai sai toknai dara nin mungtamo Orunde Burma tamo khai mote resapmung resapmo tai kaila bari kham tamu ta mokolon chimi nang resap mane hapora hapkan resap mani kai 2000 ni theke hamman 2000 chimi nang nono mokol nugi hane kan mokol rok ti dunu mokol nugia ta asai dirong chimi da hai tori nono tori hamiang burung norok no mai kalai kana goza mokol nugia yakong hamya rok no tuidului sabo tuidului tong taw sakjor tabu sini sar bisudev kolai tei tong haida kan norok tini bo jaga phai o jaga oro phai oro to IPF tini jon sabao giar sabr na ni tei phai ta haida kisar sab khana gar tini ni samung ro nana mo jai tong yang na segir sab waniti purisar sisa ditabung nara kubui lamao ya prino se di jora sokpai khasini jora sokpai khasini o waniti purisar or samung rokan nung boromangkha nijini senam ka nang senam ka nang mokol jinu ya baike senam bekhabai han bekhabai wansui senam kata wow belanya khanato belanya engkai tini bor samung resapna yo jaga amo bor sapna gai romdi kapalni kothmar bor sapma no haita je mamana resapna tini jaga engkai bus gan rok tong nin nang resapman ni senam jak resamung to 10-12 ta kawana tahu pura senam jak abo bekhawono swijak bekhawan swijak itong khata kolom swijak grei karon nang mokol jinu ya baike sine bana keset khajabo tongani agi koilut keset rogo siari rogo nang bor resapi phaiga durduson oti resap durduson rogo resapi redu resap kha je no pandawo acha nin kami ke puro kami hingga kai sinda horon para yang abo bodwan thor gaw soba haita tabuk jora bahai matong sagra de or samung hapar phai omai kan nang kaisa gathering rogo tubja gor sapna ni bahai wanso bahai matong resap lai mato bororong no sisarna bage ke wanso gui mar resap lai haita ko gakai haina orchestra program ro gaka bo abo ka tong thok ni samung simi sing lai tong su haita ko tai busu rate nang sa busu rate resap thanai wanso ka je yak subui tong sak dora thangi resap tong manan ni chong haita ko je suksa ona bele hambai sing bai krang man bage takok tai buku song norok khanai ne mangna omhai kana chimlang hingka jota sai short film khaine he ka bar sap krang boni tui dul mumbai mokol nugia yakong mai omhai borok sabi tongo omhai khaine phasi ko mas ke dare kan norok nugui mangkhana gobang mokol nugnai suinai krang rok ningka khata koloma gan are sam ro suija phiaba norok khanai ne mangkhana dinini interview boni ka bukhawo si suija bukhawo sima baine boni gan yang kono 12 ta hairo gan sanamjak tongo bukhawo suija omhai norok khana kana belai wanama singsa belai khapurjak nai ko khai thang nai tungde omhai khana soya khare